Ministru Edukasaun em ezersísiu hateten, Ministériu sei la taka matan ba estudante sira ne'ebé mak sai vítima. Durante ne'e, Eskola Rainha da Paz Bebonuk enfrenta problema entre rai-na'in ho fundasaun, hodi prejudika prosesu aprendizajen ba estudante sira la la'o kuaze fulan tolu ona, tanba estudante sira hela semana ida atu tama ona ba ezame segundu períodu nian. Tuir Ministru Edukasaun em ezersísiu Domingos Lopes Lemos, Ministériu Edukasaun sei la taka matan ba estudante sira ne'ebé mak sai vítima ba problema entre fundasaun ho rai-na'in, tanba ne'e Edukasaun fó ona orientasaun ba Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, hodi fasilita estudante sira muda ba eskola seluk. Rainha da Paz, ha'u lakohi ko'alia naruk ne'e, tanba Rainha da Paz ne'e estatutu eskola privadu ida, ne'ebé mak fundasaun rasik maka harii eskola ne'e. Agora, kona-ba estudante sira, ne'e klaru ke Ministériu Edukasaun lakohi, sei la hanoin aat ba estudante sira, lakohi estudante sai vítima ba profesór sira, ou sai vítima ba fundasaun nia interese. Tanba ida-ne'e mak Ministériu Edukasaun iha ona planu para atu liuhusi Diresaun Edukasaun Munisipál, koloka estudante sira, tuir estudante sira-nia eskolla, sira ba hili ensinu sekundáriu ida ne'ebé, ensinu báziku ida ne'ebé, Diresaun Edukasaun Munisipál sei akompaña sira ba ne'ebá. Ne'ebé ezame nasionál sei la'o di'ak. Deskulpa, ezame segundu períodu nian sei la'o di'ak. Antes ne'e, reprezentante inan-aman no estudante Eskola Rainha da Paz la konkorda ho desizaun husi Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu nian kona-ba atu halo transferénsia estudante sira ba eskola seluk. Ekipa kobertura, GMN.